Relâche tout. Voilà. Tu m'as dit je veux craquer de partout. Tu peux craquer carrément avec juste ta peau, tu vois. Comme ça. Tu pousses comme ça. Oh mon dieu, ok, là j'ai pas de papier. Alors 3, 2, 1, go. Nickel. Voilà. Voilà. Non Mais plus. les techniques qu'on voit dans les films, les tueurs là. Quand il tourne la tête à Ah ouais, l'envers et tu là. entends. Mon poignet, tu as mis la pression, le pauvre il est en train de... Relâche, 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 relâche. Voilà. Ouais, tu serres à fond. Moi, c'est venu direct.